Este es el famoso teatro mexicano, dijo el capitán con la sonrisa torcida mientras golpeaba con la culata de su fusil una puerta astillada. Son campesinos con sombrero. Eso no es un ejército. Pasaremos desfilando. Sus hombres rieron. El metal de las bayonetas tintineó contra la piedra y el eco de su desprecio se quedó flotando en la calle angosta. En el polvo se mezclaba el aroma salado de la soga húmeda con el olor de cuero recién engrasado. Uno de ellos pateó una olla de frijoles, la tiró al empedrado y murmuró: «Ensayemos la toma del escenario». Nadie en ese pelotón lo sabía todavía, pero esa risa iba a quebrarse en el primer disparo desde una azotea. Lo que llamaron teatro iba a convertirse en combate real, de ese que corta el aire, quiebra los dientes y deja el silencio lleno de humo y pasos que no retroceden. La confianza que traían en el uniforme era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Del otro lado, no hubo chistes. Hubo manos ásperas apretando la madera de ventanas levantadas a golpes de cincel, un ojo pegado a un agujero en la pared, el pulso contenido para que el aliento no delatara. Un minero dejó en el suelo su lámpara rota y tomó un fusil viejo, el cañón ennegrecido, un trapo amarrado con nudo de marinero. Se acomodó detrás de un carretón de maíz y esperó. Alguien empujó sacos de frijol contra la esquina. Los colocó como si fueran adobes, firmes, con las rodillas clavadas en el polvo. Un cadete, sin bigote aún, besó la bandera y no la soltó. Otro revisó la cuerda de su machete y se la apretó al antebrazo, piel sobre cuero. La calle olía a cal húmeda, a vela apagada, a roble astillado. Ninguno habló de gloria, hablaron de distancias. 6 pasos hasta el quicio, 9 hasta la sombra, dijo un viejo con voz de tumba. Esa calma silenciosa era un filo. Lo iban a sentir en la carne. Venían de campos de instrucción con bandas tocando y botas brillantes, seguros de que México era un escenario para lucir el paso. Llevaban semanas oyendo historias, que estas calles eran estrechas, que la gente aquí se escondía detrás de altares y burros. Creyeron que sería un paseo. No entendían este suelo, ni la forma en que una puerta rota puede volverse muralla, ni cómo un techo de teja sostiene 4 sombras que disparan sin mostrar el sombrero. El primer tiro no fue un estruendo. Fue un latigazo seco que pellizcó el oído y cortó una risa por la mitad. El segundo reventó una cantimplora y el agua corrió como si la calle sangrara. Muebles volcados formaban dientes, y detrás de esos dientes no había caos. Había respiraciones medidas, dedos firmes, ojos que ya no parpadeaban. La calle se volvió un túnel de humo azul, espeso, que raspaba la garganta. Lo que algunos llamaron tramoya de pueblo, en minutos fue ciencia de sobrevivir y de hacer pagar cada metro con fuego. El capitán, molesto, lanzó la orden de avanzar. «Nadie dispara sin ver», dijo, y dio 2 pasos. Del muro a su derecha, un agujero del tamaño de un puño escupió pólvora y piedra. La esquirla le cortó la mejilla, caliente y sucia. Sus hombres sintieron el golpe de las balas en el metal, un tambor sordo, y el grito quedó atrapado bajo el casco. A media cuadra, un vendedor de carbón había clavado 2 tablones en cruz. No era arte, era intención. Forzaba a quien venía a asomarse de perfil, y el perfil no regresa cuando una bala lo encuentra. Alguien intentó trepar una ventana y el marco se vino encima, clavando astillas en la palma. Una mano mexicana empujó desde adentro, con el codo, con el hombro, con los dientes apretados. El eco devolvía órdenes en inglés que ya no sonaban firmes. Habían pisado un país que no se aparta. La respuesta mexicana no fue gritería, fue martillo. En Monterrey, cuando el invasor quiso desfilar por el centro, los muros se llenaron de ojos. Hombres de minas,
Arrieros con la espalda doblada por años de carga, se entendieron con un gesto. Con mazos abrieron boquetes de casa en casa, cruzando salas con el piso lleno de granos. Entraron por comedores que olían a café frío y pólvora reciente. Disparaban desde troneras pequeñas, redondas, que tragaban humo como pulmones de barro. La ciudad se convirtió en laberinto con voluntad. Se resistió el impulso de correr tras el primer disparo. Se eligió el paso, 1, 2, 3, hacia el siguiente cuarto, hacia la siguiente sombra. Un saxofón de la banda enemiga quedó tirado, dentado, y sobre él pasó una bota empolvada con una raya de sangre seca. La guerra dejó de ser marcha. Fue ladrillo, sudor y la punzada del machete cuando entra en madera. En los patios, mujeres giraron braseros para ocultar destellos. Niños alcanzaron cantimploras y una vieja apretó un escapulario hasta ponerse blancos los nudillos. El humo quemaba los ojos, pero se sostuvo el fuego. El invasor llamó a sus ingenieros. Intentó mapas con cuadritos y nombres que no pronunció bien. Aquí se respondía con una cuerda atada a una puerta y otro empujón en diagonal, para que el que entrara tropezara justo donde dormía un disparo. Desde los tejados, un sombrero no se asomó. Asomó el cañón y la paciencia. Cada paso de bota enemiga fue seguido por un arañazo de cal y un fogonazo cercano. Ni el sol del norte ni la brisa del valle hicieron más ligera la mochila de quien venía. La calle olía a pólvora y a tortilla fría, a agua estancada y a metal caliente. México no retrocedió. Se corrió la voz entre los altos mandos. Estas calles no eran un desfile, eran un pozo. Ordenaron cañones frente a casas de adobe, y el trueno abrió agujeros que mostraron mesas puestas, camas con frazadas, paredes con crucifijos que temblaron sin caerse. Cada estruendo fue respondido con una bala desde una chimenea, con un puñal desde una puerta que no debía estar ahí. El invasor pidió refuerzos. El mensajero se agachó y corrió pegado al muro, mordiendo el polvo, con el casco saltando en la cabeza. La arrogancia empezó a oler a miedo, a sudor rancio dentro del uniforme, al labio partido. Un sargento con manos grandes apretó su insignia para recordar quién era. La soltó cuando el disparo le pegó al metal y le dejó los dedos vibrando. Nadie aquí pedía permiso para defender su calle. Los que llegaron con manuales de combate urbano creyeron que bastaba hacer ruido. No conocían el silencio mexicano que se agazapa y espera hasta que el blanco se da la vuelta. Las azoteas, planas y calientes, se volvieron nidos de hierro. Un catre viejo sirvió de parapeto. Una tina de zinc, de escudo contra la ráfaga. En una esquina, un grupo de jinetes sin caballo, con las riendas amarradas a la cintura, arrastró un cañón corto por encima de piedras sueltas. El tronco que lo soportaba crujió como hueso, pero no se rompió. Dispararon una vez. El retroceso les quemó la palma, pero el callejón quedó barrido. Una rama seca ardió en la puerta de una cantina, y el olor de madera chamuscada se mezcló con el de pólvora. Los invasores aprendieron a mirar al cielo, no por un milagro, sino porque de ahí bajaba el plomo. «¿Teatro?», repitió un coronel, con los labios secos, cuando le llegaron los primeros heridos con los uniformes hechos jirones. La palabra le supo a óxido. Ordenó avanzar con humo, creyendo que la niebla comprada taparía la puntería del barrio. Pero el humo era de ellos también. Se cobijaron en él, contaron pasos dentro del velo y comenzaron a hablar en susurros de trabajo. Tú a la ventana, tú al piso. El primer asalto lo aguantaron con uñas, el segundo, con dientes. El tercero lo recibieron con la serenidad de quien ya midió la distancia hasta la esquina. Un ladrillo resbaló y alguien lo volvió a colocar, apoyándolo con la palma entumida. No hubo discursos, hubo gestos, una mano en el hombro,
Un ahora dicho sin voz. Y cuando salieron del humo, ya no sonreían. Habían ganado guerras en otros mapas, con nombres prácticos y rectos. Aquí los nombres doblaban esquinas. Monterrey, Churubusco, Chapultepec. Venían diciendo que esas palabras eran escalones. No entendían que eran dientes. En Churubusco, un convento se volvió trinchera. Las piedras rezaron con eco de fuego. Adentro, frailes y soldados se repartieron cartuchos, y cuando el muro se astilló, la pared devolvió astillas como si también disparara. El invasor se acercó con confianza, y el patio lo tragó con un rugido pequeño, el de un fusil viejo que, en manos firmes, hace milagros de plomo. Afuera, en el ardor, los charcos se llenaron de cielo manchado. Adentro, la bandera no tocó el suelo. Se prometieron uno al otro no soltarla, y no la soltaron. Los que llamaban teatro a México desembarcaron una mañana en la costa de Veracruz, con música, con marineros desparramados y la brisa salada pegando en la piel. Dijeron, paseo. Dijeron, operación limpia. Las manos mexicanas amarraron alambres finos en las esquinas, colgaron mantas para cortar la vista, quitaron adoquines como si fueran dientes y los apilaron. Cuando pisaron el primer patio, los recibió el olor de sudor caliente y pólvora fresca. Un cadete naval, con la chaqueta ajustada por un cinturón prestado, se acomodó detrás de una columna y se juró no retroceder una baldosa. Cada esquina fue un puño en la cara. Los marineros buscaron ventanas. Encontraron sombras que disparaban y desaparecían entre plantas de albahaca y baldes de agua. El puerto entero se convirtió en un muro de sal y plomo. En Veracruz, una mujer abrió una puerta y dejó pasar a 2 muchachos con cajas de munición. El piso estaba fresco, de losa, y en su centro se formó un círculo de gotas negras. Los invasores, nerviosos, ya no hablaban de paseo. Hablaban de cobertura, de esquinas que mordían. De los techos caían casquillos calientes, y el mar seguía a unos pasos, indiferente, con olor a algas. Un destacamento quiso avanzar cantando, para remontar la moral. La canción se trabó en el humo y se tropezó con una descarga sincera desde un balcón. En la cuerda de un pozo, alguien había colgado pañuelos para secar. Cuando una bala los tocó, bailaron como banderas pequeñas, testigos a la altura de la garganta. Ese día, entendieron que aquí las balas tenían domicilio y memoria. El invasor pensó que el ruido bastaba, que la superioridad del metal haría bajar las manos morenas. No sabía que México ya había aprendido a escuchar entre las detonaciones, a leer los segundos entre ráfaga y ráfaga, como si fueran páginas. Un viejo de manos cortadas por la caña dijo, a la cuenta de 3, y a la cuenta de 3, se abrió una puerta, entró el aire, y ese aire fue una trampa para el que avanzaba sin mirar los pies. Un caballo, sudado, tiró del cabestro y se quedó quieto, temblando, mientras su jinete, a pie, plantaba un poste como si sembrara. Atrás, una olla de frijoles volvió a hervir sin que nadie la mirara. El vapor arrancó el olor del cobre y lo mezcló con el de humo. La calma era un arma. Cuando los cañones navales abrieron fuego sobre la ciudad, los vidrios se deshicieron en dientes minúsculos. Los que resistían pasaron las manos por las mesas para apartarlos y no cortarse las palmas. Siguieron cargando, con las uñas negras de carbón y pólvora. Un joven con sombrero ladeado apretó la culata contra el hombro, se le marcó una línea roja en la piel y disparó. Detrás de él, alguien rezó con los ojos abiertos, mirando la puerta. Dentro de las casas, el olor a cal apagó el de sangre por un segundo, y ese segundo alcanzó para mover una silla, para subir una caja, para hacer que el pasillo se volviera trampa. El enemigo, cansado ya de encontrar balas donde esperaba silencios, empezó a pedir más hombres.
Pidió también una salida que no existía. La noche cayó, y el humo no se fue. Se quedó pegado a las paredes como un recuerdo. Los mexicanos, curtidos, bostezaron sin sueño, con los ojos ardiendo, y contaron cartuchos al tacto. Un perro olió el piso y se echó, escuchando las pisadas de botas que ya no sabían a dónde mirar. En un patio, alguien afiló un machete contra la piedra. El sonido de metal sobre piedra se metió en el oído de los que venían con bayoneta y música. Afuera, una bandera extranjera se mojó con la bruma, pesada como la soberbia que había llegado seca y se estaba empapando de realidad. Aquí nadie soltó la suya. Cada esquina volvió a enseñarse al amanecer como si fuera nueva, y cada nueva esquina cobró su precio. Se contaron historias de un capitán que había dicho teatro en la mañana y que por la tarde ya no hablaba. Se dijo su nombre en voz baja, no por respeto a él, sino por respeto a la calle que lo tragó. En los muros quedaron marcas de dedos manchados de negro, resbalones que parecían firmas. Las botas enemigas, floreadas de polvo, empezaron a hundirse en charcos que no eran de lluvia. Quisieron traer escaleras para pasar por encima, y las escaleras crujieron como si el propio barrio las masticara. Las órdenes comenzaron a llegar con dudas. Los tonos altos se bajaron al nivel de la garganta, donde vive el miedo. Aquí, en cambio, las voces se hicieron más graves, más claras, sin gritar. Una cuadra más, no los dejes respirar. Y no los dejaron. Hubo quien tiró una puerta entera desde el segundo piso, de canto, y la dejó caer sobre el primer pelotón que cruzó corriendo. Hubo quien jaló de una cuerda y levantó de golpe un tapanco con piedras. Hubo quien, con el codo, sostuvo una maceta para que no cayera y delatara su sombra. El enemigo aprendió que cada objeto era un aliado mexicano. El balde, el burro atado que rebuznaba en mal momento, el tejamanil que tapaba el cielo, y de pronto se abría para dejar pasar un disparo. Con el calor llegó el olor dulce y pesado de la sangre seca, y sin embargo, no se apartó nadie del umbral que le tocó. Un chico se apretó el dedo con la culata y no soltó el arma. Un viejo, con un pañuelo en la boca, siguió apuntando como si escribiera su nombre. En el centro, un oficial extranjero levantó su sable para ordenar «adelante». El sable tintineó contra un poste y casi se le cae. Se le humedeció la mano, y el sudor resbaló por la empuñadura hasta los nudillos. «No miren arriba», dijo. Miraron arriba y arriba había ojos. Los tejados crujieron con pasos ligeros y decididos. Las sombras mexicanas se movían como si no tocaran el aire. El enemigo abrió fuego a ciegas, y la pared devolvió el tiro con un eco que los desorientó. Dieron media vuelta, tropezaron con un mostrador. Detrás del mostrador, una fotografía virada a sepia miró el desastre con calma. México miró con esos ojos, paciente, duro, sabiendo que cada paso ajeno le costaba al otro la certeza. Las placas de metal caliente pegaron contra la piel. Los que venían de lejos comenzaron a entender la distancia. Tras la primera retirada, hicieron promesas de volver con más. Volvieron con más, y encontraron lo mismo. Puertas que empujaban hacia adentro, ventanas que no alcanzaban, pólvora en la garganta. Esa tarde, en un callejón, se quedó atravesado un cañón enemigo, atascado en una curva que no estaba en sus mapas. Lo quisieron girar con cuerdas, y las cuerdas se rompieron. La carcajada que habían traído embalaje se quedó sin dientes. Se pidieron refuerzos por la radio. La radio falló cuando un tiro encontró su antena. En la esquina, un niño contó con los dedos el tiempo entre dos truenos. Al cuarto, sonrió. Sabía que del quinto venía el silencio, y del silencio la respuesta. En Chapultepec, los invasores vieron bandera y piedra, y pensaron que la piedra cede. La piedra tembló,
Se astilló, pero no se rindió. Los cadetes, con las botas nuevas llenas de polvo viejo, mantuvieron el paso hasta el último peldaño. Sus manos olían a cuerda, a madera, a tinta seca de cuadernos abandonados. La ciudad entera, más allá, olía a aceite quemado y a pan que se enfría. Los que subieron por la ladera con las mochilas rectas encontraron gritos que no eran alaridos, eran órdenes cortas y claras, y encontraron un fuego que no bajaba aunque faltara agua. Los disparos, como gotas de plomo, les fueron marcando el camino de regreso. Aprendieron que el orgullo del invasor se arruga cuando la piedra decide no doblarse. El día que intentaron tomar otra vez la calle con paso de desfile, el desfile se hizo jirones. Las trompetas se callaron porque los labios estaban cortados. En los pasillos, el suelo ya no resonaba con ritmo, resonaba con carreras cortas, con pies que se pegaban a los charcos. Un mexicano, con el sombrero mojado, sacó el humo de la boca y lo empujó con la mano como apartando una cortina. Vio la silueta del enemigo y esperó que pusiera el pie en el ladrillo suelto. Lo puso. Cayó. Y el disparo fue más bajo. Encontró muslo. Hizo rodilla. Hizo suelo. Quisieron arrastrarlo y se atoraron con la correa del fusil. Los nudillos blancos de quien sostenía la bandera mexicana no cedieron. Los de enfrente, por primera vez, bajaron la mirada. Llegó un momento en que el enemigo dejó de preguntar cuánto falta y empezó a preguntar por dónde. No había por dónde. Había por quién. Por cada casa que olía a tortilla y a tinta de sellos. Por cada jardín con macetas y balazos. Por cada niño que se asomó y fue jalado al interior por una mano firme. Las botas metieron lodo al piso pulcro de una cocina. El lodo se mezcló con sangre, y el invasor sintió por primera vez que ese barro no era suyo, que lo rechazaba. Un general, sudado, con el cuello del uniforme rozándole la manzana de Adán, miró el mapa y dijo, «Teatro otra vez», como para justificarse, y la palabra le pegó en los dientes como un golpe. Alguien, atrás, le dijo, «No es teatro, señor», y no lo era. Cuando se retiraron al borde de la plaza, quedaron alféizares rotos como sonrisas quebradas. Los mexicanos volvieron a poner tablas, enderezaron clavos, recogieron casquillos con un ruido de lluvia seca. Habían detenido una marcha con manos, habían torcido un plan con paciencia. El enemigo, exhausto, pidió doctores y agua. El agua llegó con sabor a metal. Los heridos respiraron con los ojos cerrados, tratando de borrar los techos que escupían plomo. Pero la ciudad no borró nada. Dejó las marcas, las mostró al sol como se muestran cicatrices, para acordarse de qué costo tiene olvidar quién se es. No era barro pintado, era nación, y se olía, se tocaba, dejaba la piel negra de humo. Se marcharon esa noche con pasos cortos. Se llevaron carteles que ya no significaban nada y dejaron botas gastadas en las esquinas. Al día siguiente, volvieron con fuerza nueva, con la espalda rígida de la vergüenza. Encontraron la misma calle, más áspera, porque ahora sabían dónde los esperaba. Hubo ráfagas desde detrás de cortinas floreadas. Hubo sombras de sombreros que no eran cabezas, sino señuelos. Hubo un balazo que apagó una lámpara y dejó que la oscuridad hiciera el trabajo. Hubo un machete que se clavó en la madera para marcar el terreno. Y hubo una voz que dijo, «Serena, aquí». No era amenaza, era ubicación. La respuesta vino como lluvia, repetida, constante, inevitable. Una vez, cansados, intentaron negociar con altavoz. Hablaron de orden, de protección, de ruta segura. La voz rebotó en las fachadas y se desgranó en risas secas. No había trato posible que pasara por encima de la memoria de los que, ese mismo día, habían limpiado con las manos las paredes de la casa, sacando el polvo de los disparos con trapos empapados.
Los mexicanos no dijeron «no» en voz alta. Lo dijeron sosteniendo la esquina, empujando el mueble, mirando por la mira. En el aire quedó el olor dulce de fruta hecha puré bajo una bota y el olor áspero de la mecha que arde lenta, parejo. La respuesta estaba escrita en esas fragancias, en ese calor, en esa calma que lastima. Cuando los refuerzos del norte preguntaron por qué tardaban tanto, les hablaron de casas en guerra, de ventanas con ojos, de patios con voz. No les hablaron de patriotismo ni de banderas. Les hablaron de dolor que llega desde la cocina, de balas que salen de un altar, de humo con sabor a tortilla chamuscada. Dijeron, no son regulares, como si eso significara menos, y significó más. Significó que cada cuadra tenía dueño, y que no había manual para quitarle a un pueblo el derecho de su sombra. La furia del que llega y no entiende se volvió confusión. Los pasos se volvieron ruidos. Los ruidos, miedo, y el miedo, retirada. En la puerta de una bodega, el aserrín se pegó a la sangre y la convirtió en barro rosado. Alguien pasó con la escoba y apartó el aserrín para poder apoyar el codo sin resbalar. El invasor vio esa escoba y sintió un golpe de realidad. No estaban en una escena, estaban en una vida. Los que habían ensayado en patios perfectos, aprendieron a caminar sobre clavos, a meter el hombro en marcos que crujen, a levantar con los dedos una cortina y encontrar al otro lado ojos negros sin pestañeo. El orgullo se les achicó al tamaño de la gorra. A los mexicanos, la serenidad se les agrandó al tamaño de la calle. Por las noches, el zumbido de las moscas rondaba las lámparas. El enemigo tiraba colillas al suelo, y las colillas se apagaban en el polvo, humilladas como su prisa. Los defensores dormían pegados a la pared, con el fusil entre las piernas, uno detrás de otro como ladrillos, para que el sueño no abriera grietas. Al amanecer, un gallo cantó entre escombros, y esa voz cortó el aire como un cuchillo limpio. Se alzó otra vez la bandera con manos que olían a cuerda y a sudor. Se contaron balas con la precisión de un relojero. Los pasos volvieron a sonar. Del otro lado, los pasos temblaron, y cada temblor una enseñanza. Aquí, el que entra paga. La lucha se extendió, sin perder el foco, la calle. Ese rectángulo de piedra y sombra fue escuela y sentencia. La gente del barrio siguió barriendo, cocinando, arreglando sillas entre tanda y tanda de fuego. Nada se sacralizó. Todo se defendió. Un niño se quedó con el olor de pólvora en el pelo. Un abuelo le pasó la mano por la cabeza y se la dejó allí, pesada, como para anclarlo. Las palabras honor y patria no se dijeron, se respiraron. El enemigo vio los platos aún tibios sobre la mesa y entendió que había interrumpido algo más fuerte que sus órdenes. Una vida terrestre, dura, sin adornos, que no estaba dispuesta a ceder. Había llegado meses atrás el rumor de que México se arrodillaría, que a la primera corneta bajaría la cabeza. Pasaron las cornetas, sonaron, y la cabeza no bajó. En lugar de eso, subieron las miras. Se clavaron machetes en mesas, se amarraron sombreros. El invasor tuvo que volver a dibujar sus mapas con líneas más torcidas, admitiendo que esas curvas no eran errores, eran defensas. Cada granada que lanzaron en una casa fue respondida con una ráfaga desde otra, porque aquí se avanza a través, no alrededor. Cada licor que probaron para templar el valor se les hizo vinagre en la lengua. El orgullo les ardió como bebida mala en garganta limpia. Nadie pidió aplausos, nadie buscó cámaras. Había polvo en el aire que raspaba. Había grititos de ladrillos al acomodarse. Había, sobre todo, una decisión que no se movía. Al final de una tarde larga, un oficial enemigo apoyó la frente en la pared fría de una iglesia y cerró los ojos. Quería ver desfile y solo veía humo, madera,
manos. En su bolsillo, una nota con órdenes se humedeció y se pegó al papel. Se deshizo con el sudor. En la plaza, los mexicanos reciclaron un alambrado para reforzar una esquina. No hubo discursos ni himnos. Hubo trabajo. El trabajo que convierte en lámpara un casco, en muro una mesa, en trinchera una cama. Eso que los manuales no entienden y que aquí es natural. El enemigo pensó en traer fuego más grande. Trajo fuego más grande. Quemó fachadas. Pero detrás de cada fachada ardida había otra fachada, otro cuarto, otra sombra. Cada llamarada abrió un nuevo corredor para el que sabía caminar en su propia casa. Los cascos de los invasores resonaron con golpes de piedra caída. Un caballo sin dueño cruzó la calle. Nadie le disparó. En medio de ese respeto por lo vivo y esa dureza con lo que dañaba, estaba México, entero, sin dividirse. Los que vinieron a enseñar orden aprendieron que aquí el orden se gana, no se impone. Se fueron apagando las burlas. Quedaron en la lengua como ceniza. Un soldado enemigo tocó su medalla como quien busca un interruptor en la oscuridad. No encendió nada. Los mexicanos, en cambio, encendieron una vela detrás de una ventana rota, y esa luz fue suficiente para que se supiera que la casa seguía viva. La calle, que al principio era telón según los que llegaron, se mostró una y otra vez como cuchilla. Cada intento de avance coordinado se atoró en el borde de una puerta, en un quicio viejo, en la esquina donde una mujer miraba sin parpadear. No hubo sorpresa ya. Hubo un aprendizaje que dolió. México no es teatro, es combate real. Quisieron escribir el final rápido. Quisieron irse con una foto. Les salió borrosa. En ella se veía un casco en el suelo, un charco, una bota mexicana saliendo del marco. No hubo pose. Hubo movimiento. El mismo que días antes los había hecho reír, ahora les hacía morderse la lengua. El viento movió una cortina y mostró a un viejo sentado con un fusil en las piernas, la mirada clavada en el aire, sin parpadear. El enemigo bajó el arma sin saber por qué. Lo supo después. Esa mirada era un país, y los países no se cruzan sin permiso. Pasaron semanas. Lo que al principio se prometía como una operación limpia, de calendario y trompeta, se volvió la clase de memoria que quita el sueño. De noche, los forasteros escuchaban en el cuero del catre el ruido seco de una bayoneta que pega contra una mesa en el otro lado de la ciudad. De día, el sol les mostraba las marcas en las paredes, las flechas dibujadas con carbón que no habían visto. Se les agotó el aliento en esta caja de piedra y voluntad. Si alguna vez hicieron chistes, ya hablaron bajo y miraron a los lados. El respeto, tarde, les llegó como un golpe en el esternón. No volvieron a decir teatro. Hubo un último intento de romper por el centro. Ofrecieron papel firmado y paso. La tinta no borra el olor a pólvora. La tinta no barre los casquillos. La tinta no cura los dedos ampollados de sostener un fusil toda una noche. Nadie aceptó. Se hizo un gesto con la cabeza hacia atrás. Sigan. Siguieron, y una vez más, la calle los tomó por el cuello. La retirada fue larga, con pasos pesados, arrastrando el orgullo como si pesara más que los cañones. Detrás, México no festejó con ruido. Limpiaron, secaron, volvieron a poner la mesa, y guardaron las balas donde se guardan las cosas que aún sirven. De vez en cuando, todavía se escucha el eco de aquella frase burlona, dicho por alguien que la oyó repetir por boca de otro. Ya no hace reír. Es un recordatorio. Es el sonido de una lección que costó caro. En esa lección se mezclan el olor a tabaco prieto, a sudor de mediodía, a pólvora vieja, a madera húmeda. Se mezclan pies descalzos por dentro de una casa, botas afuera patinando en barro que no reconocen. Se mezcla la foto de una bandera que no tocó el suelo,
Y se mezcla, sobre todo, la certeza de que aquí los mapas se ganan con paciencia y con uñas, no con frases. En cada barrio donde intentaron desfilar, les salió al paso un México áspero y exacto. No hubo espectáculo, hubo justicia, que el que entra a la fuerza, pague. En Monterrey, en Churubusco, en la costa de Veracruz, la lección se escribió con plomo, se leyó con la piel. Los invasores aprendieron tarde a agacharse, a no silbar, a mirar a las ventanas como a ojos. Aprendieron a no dar por muerto a un muro, a respetar una mesa, a dudar de una esquina silenciosa. Y cuando al fin se fueron, no pudieron llevarse eso. Se fue su música. Se quedaron nuestros muros, firmes. La crónica podría seguir esquina por esquina, pero bastan los sonidos que se quedaron pegados a estas piedras. Culatas golpeando puertas, alientos contenidos, pasos de retirada, el soplo de una vela encendiéndose en medio de la nada. Aquí se habló con silencios, se escribió con humo, se firmó con cicatrices. La arrogancia vino vestida de gala y terminó hecha harapos en una silla de cocina. No es triunfo estridente, es memoria robusta. El que miró al techo buscando un dios, encontró ojos. Y no eran ojos piadosos, eran ojos de pueblo en su propia casa. Los que mandaron cartas contando lo visto, ya no usaron la palabra teatro. Dijeron calle, dijeron paredes, dijeron no los vi venir. Y en cada una de esas palabras quedó la forma en que México convierte cualquier habitación en terreno, cualquier puerta en filtro, cualquier sombra en advertencia. Las botas enemigas se lavaron, sí, pero el barro de aquí no se va con agua. Se queda en las costuras, recordando. Y los que se quedaron aquí volvieron a sus oficios con la misma calma con la que habían sostenido la esquina. Firme, callada, con las manos aún templadas por el calor del fusil. La arrogancia tardó semanas en admitir su derrota íntima. No un acta, no un discurso, una derrota personal de cada soldado que creyó que esto era una función. Cuando se miraron al espejo, vieron polvo mexicano en las pestañas y supieron que ese polvo no miente. En las salas volvieron las conversaciones en voz baja. En las bodegas volvió el golpe hueco de los sacos apilados. En las azoteas volvió el sol sin balas. Pero todos, incluso los niños, aprendieron a medir con los ojos la distancia que hay entre la puerta y la calle. Por si acaso, se contaron entre los suyos que aquí la gente dispara desde cocinas, que se esconden en paredes, que son tercos. No acertaron la palabra. No es terquedad. Es conocimiento del suelo. Es respeto por una casa que no se abandona. Es el instinto de pararse en la línea y decir con el cuerpo lo que las palabras no bastan. La próxima vez que alguien llame teatro a México, habrá quien sonría sin humor. Habrá quien acomode la silla. Habrá quien cuente los pasos hasta la puerta. Y habrá quien, en silencio, vuelva a poner el dedo en la culata y espere. En las oficinas, lejos de aquí, dibujarán otra vez cuadrículas y flechas. Buscarán rutas menos estrechas, tablas más rectas. Allá creerán que el problema fue el mapa. Aquí saben que el problema fue la soberbia. Porque aquí las calles no son líneas, son historias, son juramentos, son sudores pegados al ladrillo. En el aire de esta ciudad todavía flota el olor a pólvora cuando se cuenta lo que pasó. La voz baja y firme recuerda los nombres, los pasos, las esquinas. Se aprenden de memoria como quien aprende la receta de un pan que no puede fallar. Y no falla. Hubo silencio cuando finalmente se retiraron. No se gritaron insultos. Se miró. Se guardó la imagen. Quien llevaba la bandera extranjera la plegó con manos que ya no temblaban por gallardía, sino por cansancio. Se la puso al hombro como carga, no como orgullo. De este lado, una mano marcó con tiza un muro. Aquí no.
Se borró después con lluvia, pero el muro recordaba. El sol volvió a calentar el empedrado. Los niños jugaron a la pelota y, sin querer, aprendieron a mirar los techos. México siguió de pie. El invasor siguió caminando y entendió. A veces, en mitad de la noche, todavía cruje la madera en alguna casa vieja. Ese crujido parece un disparo y por un segundo se aprieta el pecho. No es miedo, es memoria. La memoria del día en que llamaron teatro a México y México los hizo sangrar en la calle. La memoria de la mano que no soltó la bandera, de la puerta que no cedió, de la esquina que cobró su precio entero. Cada casa trae esa historia en sus clavos, cada calle en su polvo. Quien quiera entrar de nuevo, que pregunte a esas cosas. Ellas responden. Así termina aquella jornada. No con aplausos, sino con la constatación más simple. Los que llegaron con aire de desfile se fueron con paso de carga. Las risas se les cayeron a mitad de la marcha. En su lugar, una seriedad aprendida tarde. Aquí no hubo tramoya. Hubo voluntad. No hubo escenario. Hubo suelo. Los que quieran repetir la historia harán bien en recordar lo que enseña esta piedra. En México, cada metro se paga, cada esquina cobra, cada puerta decide, y nadie entra gratis. Suscríbete.